Aru chiklo niphai 17 arni Singhason MAC constituency keparlo lapen Bakalia thana kepangkangpon Thekerajan Poling arlo Pranpri Langso Am Teron arong amekar Sar Company Ronghang lapen Kache Teronpi ahem pini porphai 2 alom me chopidetsi pangthai dang. Bangso kesung kachetongponlok lake inglong arat kachotiki pensi kereng ajok non jasemet Jangmi Miri pu ateng pen rit me kekai pen kachoteran ajok rap-un-edetsi Sar Company Ronghang ahem me nirlok ajok ahem me chopidetsi pangthai dang anpinlo. Sar lamthe kipu kanghu ke ahin do bonta me kecho ke ahin ave pu asonsi pini Company Ronghang ahem me kechopi along sok mun 3540 atangka lakh 1, voter tarpli, long, lengpum, choi lapen alanglitum ahem arnam aton anta me chopi-etsi pangthai dang anpinlo pusi kephovek abangphu pen nangchethang. Company Ronghang pen puthot ning keme parpik abangphu Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Singhason pen EM Amarsing Tisso aphan kerap chohangpon. Halapu Karbi Anglong arlo kedo-an organization atum aphan sitame kerap chohangpon alamthe ningjepon. Non amat alanglitum ningve pen amat anta champlang e-om aphan anta avelo pusi ningduk amekhri pen nangchethandun. Oh, laso ahem me chodet abang ke lasonlo, mane nelitum ta kam klem apor ma havar dang-iklo. Amatsi ke neliphi ladak havar, rong akung hem adung la havar me kai amat. Ladak neli hem abang ke seghaklo, netum le ithengdetlo, kerap atum lahai atum helo yo. Lasi apor abang neli ta anchine banghini apor bak dopo. Oh, baji 2 lam di. Lasi. Kalukson e lukson lo. Oh, acha, kopipilo ladak nangli hem ahormu horonjam kalukson abang ke? Ladak abang ke sok aru ta 30 mun, 40 mun asok dolang. Kalang di. Ke chili enda longle pinlo, chili enda si jor lo. Non ke nong ya sok chili ta avelo. Anke ladak pine ne voter ta tarpli avoter do, lata me cholaplo. Long lengpum anta me cho-etlo. Neli choi ta chodetlo. La hong pharla kedo-an ahormu arnam kethe horbong kadokave horbong ta me cholaplo, dak ta hoton beleng ta avelo, cholaplo. News report, Karbi Anglong Live.